Guys, ito na po yung paghahanda para sa laro bukas. G-Brad, rebound. G-Brad, step back. Pumukol ng dos. Wala. Rebound ni Ian. Tumatakbo, tumatakbo, tumatakbo. Ian, nag-euro. Nasundutan. Ayun na, tatlo. Laban sa 5. Nice pass. Score. Five-4. Okay, last touch. Same ball. Ryan, nag-fake. Sinalubong ng dalawa. Binigay kay Jello Mags TV. Lumapit. Binigay sa gitna. Natapon ng sabaw. Tumatakbo, tumatakbo. Dalawa laban sa isa. Nice! Oy! Tapon sabaw again. Daming sabaw na natapon, guys. Ha? Siya? Bola, bola, bola. Tata, binigay kay Kenel. Kenel, sinalubong. Binigay kay Ryan. Ryan, gumitna. Kenel nag-fake. Lumapit. Wala. Rebound ito, Jello. Tata. Wala pa rin. Kenel, wala pa rin. Grabe si Ronnie. Kinalawit. 3 on 3. Kalinga Prab. Pumukol ng dos. Wala. Offensive rebound. Wala pa rin. Wala pa rin. Mayat. Ang tawag dun, Mayat. Ryan. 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 Huli. Pass break niya naman. Kalinga Prain. Hop! Wala pa rin. Yun. Dalawa, dalawa. Oh, pag pagod na, pwede kayo magpasab, guys. Tata. Tata, lumapit. Sinalubong. Sobra ng pasa. Nakuha ni Jello Mags TV. Dinoble team. Sayang. Last touch, last touch. Labas, labas. Lamang dalawa. Kabila. Wait lang. Technical timeout. Ryan. Ryan, lumapit. Grabing rebound yun ni Kalinga Prain. Pumuputok, guys. Tumatakbo. Kalinga Prab. Wala. Tatski, Tatski. Tatski, Tatski. Hala, hala, hala. Hala, hala, hala. Hala, hala, hala. Grabe, door to door, oh. Sayang. Kuya Nel, isa na lang. Isa pa, isa pa. Grabe, touch, door to door yung touch, ah. Kalinga Prain. Binigay sa gitna. Nice pass! Pambihira. Chacha, Chacha. Chumachakbo. Chacha! Counted. Wala pa rin. G-Bard. Rebound. Good! Tumatakbo, tumatakbo. Kalinga Prab. Nice! Dalawa ulit. Ganda ng laban. Sa gitna ng init. Iyan, nag-receive ng bola. Tinignan ng guhit. Pumukol. Wala. Pass break na naman. Pass break. Tumatakbo, tumatakbo. Tatlo, laban sa tatlo. Ronnie, nag-step back. Nag-fake. Sinundutan, may Kalinga Prab. Grabe. 9-6. Tata. Grabe naman yun. 9-7. 9-7. 9-7. Ito, guys, yung paghahanda para sa exhibition game bukas. Kalinga Prain. Binay Kalinga Prab. Lumapit. Jumam shot. Wala. Rebound. Sundutan. Palabas. Tata. Humihingal. Humihingal. Salubong ni Kalinga Prab. Sinundutan. Kay Kenel. Kenel, walang mapasahan. Labas kay Tol Jello. Walang mapasahan. Ni kay Ryan. Ryan, nag-fake.
Kinuha ni Tata. Tata. Doljelo. Nice pass. Bang! Isa na lang. Isa na lang. Kalingap Rab, pumukol ng 2. Wala pa rin. Ronnie, rebound. Labas. Gibrad. Bigay sa gitna. Bingo. 2. Change court. Good. Bola lang, bola. 2. Fast break. Wala pa rin. Nabugbog si Ryan. Tata, natapunan sa baw. Ganda sana kasi sa'yo eh. Tin 8. Gibrad. Receive ng bola, lumapit. Agoy! Lakas ng pasa. Mababa ang pasa, mababa. Kalingap Tata, mag-inbound ng bola. Wala mapasahan, binigay kay Ryan. Ryan, lumapit ng konti. Nasundutan. Last touch, Ryan. Labas. No knockout play. Bro, okay ka lang dyan, bro. Seryoso ka dyan, ah. Inbound, Castro may hawak ng bola. Bigyan ng screen. Nice pass! Sayang. Counted. 3. Jello Mags. Inatrasan. Nasundutan. Foul. Tumutunog. Jello Mags. Lumapit. Nigay Ryan. Wala. Hagis. Fast break. 1, 2, 3. Nice! Wala pa rin. Sayang yun. Ryan. Nigay kay Jello Mags. Bumangga. Kalingap pre. Ay, Kuyanel. Ian. Bingo. Wala pa rin. Nice pick. Wala pa rin. Tapon ng sabaw. Oh, good. Pangalawa na yan, Meko, ha? Kalingap Rab. Wala pa rin. Ilan na? 3 na. 4 na yung 2-8. 4 na. Tambak na malala. Jello Mags, pumukol, nag-pick. Sundutan, good. Pass break na. Wala nang humabol. Agay. Counted. 3-8. Nagpalit na. Romeo, pinalitan si Ryan. Pumukol ka agad. Tapon sa baw. Lima. Miko, may hawak ng bola. Pinali kay Kalingap Rab. Pumukol ng 2. Bang!
Bang! Not counted? Not counted, not counted. Delikado pag humabol. Gibrad. Aliaw. Tapo ng sabaw. Huli. Huli pa rin. Romeo, tumatakbo. Malipad. Sabi na eh. Wala. Miko, tapik ang bola. Kuha ni Jello Mags. Ayan na. Agay. No overpass. 3 seconds, tata. Pag may referee, yari yun. 2, 3, 4, wala na. 4-8. Ganda ng depensa ng kabila. Dapat masanay ka may 3 seconds sa ilalim. Pag may referee na yan, bawal na yun. Kaya nga, may 3 seconds sa ilalim. Jello Mags. Pianel, pupukol ng 2. Bang! Uy! Good, good! Nice pick! Counted! 5-1. 4-1. 4-1. Tatlo na lang ang lamang. Screen. Nice cut! Grabe naman yan. 4. 5-buwang. Jello Mags. Dribble. Kay Coach Romeo, pumukol ng 2. Malakas. Jello Mags, rebound. Pianel. Wow, grabe home court talaga, Ganel. Lamang ang home court. Six, 6-3, tatlo. Agay, tapon sabaw. Tata, may hawak ng bola. Jello Mags, gumit na. Binigay kay Ian. Counted. 2. 6-4. Lo, humahabol guys. Humahabol sin second unit. Miko. Binigay Kalinga Prain. Pupukol yan. Nice pass. Agay, sayang. Kalinga Prab. Bang! Yari. 18. Nice pick. Rain, tumatakbo. Binigay kay Miko. Last to. 9, ano ba yun? 19. Jello Mags. Nag-fake. Binigay kay Ian. Counted. 2 lang. Pag 2 points yan, game na kayo. Nakahabol sila ba, Krab? Hindi. Sila mang sila eh. Alam mo ba sila? Oo. Screen! For the win! For the win! Tata, rebound. Tatsuki. Hop! No foul. Good!
Ian, rebound. Ekanel. 2 points. Tata, rebound. Labas na, labas. Ayan na, Miko. Binigay kay G-Brad. Binigay kay Kalinga Prab for the win. Wala pa rin. Miko. Last. Last 5. 5. Oy! Last fight guys. Romeo, lumipad. Last 6. Kunti lang guys, kaya yan. Defense. G-Brad. G-Brad bumulong. Miko. Binigyan ng screen. Binigyan ng screen. Binigyan kay G-Brad. Kay Kalinga Prain. Pumukol ng 2. Wala. Romeo rebound. Tumatakbo. Dalawa laban sa isa. Grabe lumipad. Grabe si G-Brad, oh. Nice rebound. Nice. Game ball. Grabe, nice game. Laro tayo.